Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqahu kavli. Rabbi teqabbel tevbeti ve ecib da'veti ve sebbit hücceti ve seddid lisani vehdi kalbi vehlul sahimete sadri. Amma ba'd. Sayğılı ve muhterem musulmanlar, qıymetli dindaşlarım! Bu afta sizlernen aile, qoranta, bizim hayatımızda büyük, büyük bir emmiyet qazanğan, bizim hayatımıznıñ ayrılmaz ve qopmaz bir parçası olğan bir müessesedir bu, bir teşkilâttır bu. Aile, qoranta, bu hususlar, bu hususlar aqqında sizlernen sohbet etecekmiz, bazı bilgilerni sizlernen paylaşacaqmız. Şimdi Alla Teala insannı ve insanlıqnı çift yaratqandır bu dünyada. Alla Teala buyura ki, biz sizlerni qadından ve erkekten yarattıq. Bütün insanlıq erkekten ve qadından meydanğa kele bu dünyada. Alla Taalanıñ qoyğan qanun-qaidelerine köre bizler yaşaymız ve bütün insanlıq bu qanun-qaidelerge köre ömürni sürmektedir. Yani, ayrı-ayrı Bu eki parça yaşap olamaz bu dünyada. Alla Teala birinci insannı, Adem aleyhisselamnı yaratqandan soñ oña bir qadın yaratqandır, Hava anamızdır. Bütün insanlıq da bu eki insandan meydanğa kelgendir. Sünnetullah deymiz biz buña, Allah'ın qoyğan qanun-qaidesidir, bular deñişmez. İnsanın dünyağa kelmesi içün ana ve baba kerektir, qarı ve qoca kerektir, erkek ve qadın kerektir yani. İşte, insanlıq meydanğa keldi. Bu müesseseniñ bizim hayatımızdaki emmiyeti aqqında söylemege isteyim. Bizim horantalarımız, bizim horantalarımız sağlam olmalıdır. Bizim horantalarımız bizim göz bebegimizdir. Biz horantalarımızğa saip çıqmaq mecburmız. Bizler Alla Taalânıñ da Quran-ı Kerimde aytqanı kibi, Yaqıtı, yaqıtı, toplivası, taşlar ve insanlar olğan ceennemden öz horantalarıñıznı, öz aileleriñizni qorçalañız, dep buyura Alla. Qorçalañız. Peyğamberimizge birisi sorağan, Özümizni qorçalayıq ateşten, yaqıtı insanlar ve taşlar olğan ateşten özümizni qorçalamanı añladıq, dey bir danesi. Qorantalarımıznı nasıl qorçalaycaqmız? Öz qorantalarımızğa Allahu Taalânıñ emir etkenini bizler de emir etecekmiz. Allahu Taalânıñ yasaq etkenini bizler de yasaq etecekmiz. Aramnıñ aram olğanını ve yañlış bir şey, Allah'ın sevmegeni bir şey olğanını aytıp añlatacaqmız. Qorantalarımızğa, apaylarımızğa, balalarımızğa, soy-sop aqrabalarımızğa, bular da bizim qoranta içine kirmektedir, olarğa elâllığın, elâl şeylerniñ tatlı ve hoş olğan bir şey olğanını añlatacaqmız. İşte, Peyğamberimizniñ bu insanğa bergen cevabı budır, Allahu Taalânıñ emir etkenlerini sizler de emir etiñiz, Allahu Taalânıñ yasaq etken şeylerni sizler de qorantalarıñızğa yasaq etiñiz. Ne içün? Çünki Allahu Taalâ. Quran-ı Kerimde ne buyura? Dey ki, Er-ricalu qavvamun alen-nisa. Erkekler öz qadınlarından üstündir. Bir basamaq, bir derece olardan üstündir. Horantanıñ reisi erkektir. Horantanıñ aşını, suvını, kiyimini, quşamını tapqan, temin etken erkektir. Horantanıñ reisi, başlığı olğan erkektir. O, horantasına emir eter. Allah'ın buyruqlarını özü yerine ketirir, Peyğamber Efendimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemin buyruqlarını, emirlerini yerine ketirir, yasaqlarından vazgeçer ve aynısını da horantasına emir eter, horantasınen paylaşır ve bu şekilde horantalarnı, horantasını ve er kes öz horantasını ceennemin ateşinden bu şekilde qorçalar. Qorantanıñ emiyeti büyüktir, bu bir instituttır, men bunı her daim, her daim aytmaqtam. Bu institutnıñ içinde farqlı-farqlı qanun-qaideler vardır. Bu müessese, mında kelecek nesiller terbiye oluna. Onıñ içün bizim qorantalarımız ne qadar sağlam olsa, o qadar bizim halqımız da sağlam olacaqtır. Bunıñ bir-birine bağlı olğanını bizler her daim bilmek kerekmiz. Qorantada biz nasıl qıymetler aşlatsaq, öz evlâdımızğa, öz qorantamızğa, o qıymetlernen kelecek nesiller devam etecektir ve onı qullanacaqtır kelecekte. Onıñ içün biz, Peyğamberimizniñ de aytqanı kibi, epiñiz dey, çobansıñız, Ve öz sürüñizden sizler mesülsiñiz. Mesüliyet bar bizde. Bir baba olıp, bir ana olıp, biz öz qorantalarımızdan mesülmiz Allah qatında. İşte, bizler evlenemiz, qoranta, yuva quramız. Bu qorantalarnıñ, afsus ki, daa Evlenip yetiştirmeyler, dağılıp kiteler bu qorantalar. Ne içün bu böyle ola? Çünki dünya degen şey, biz bir-birimizge qarşı olğan sevgimizni dünyalıqqa bağlaymız. Bizler bir-birimizni eşitmege istemeymiz. İnsanmız. Er er zaman, er daim men doğruyım, sen yañlışsıñ esabı, bizler bu şekilde bir-birimiznen qonuşıp davranamız. Bular bizim ailelerimizni temelinden, tamırından kesip yoq etmektedir. Yaşlar evleneler, daa yaşamağa yetiştirmediler, biz bir-birimizge kelişmedik, dey, dep ayırışalar. Mı ne podoşli, deyler. Böyle sözlerni çoq eşitmek mülkündür halqımızın içinde. Ya, elbette, sizler bir-biriñizge nasıl kelişirsiñiz, siz daa bir-biriñiznen yaşamadıñız. Daa endi evlendiñiz. Bir-biriñizni tanımaysıñız, bir-biriñizni bilmeysiñiz. Bir ömür yaşamaq içün sizler qarar berdiñiz. Bu tikenli bir yolda beraber yürmek içün sizler qarar berdiñiz. Ondan soñ bu yoldan vazgeçesiñiz. Niyetiñiz doğru degil, sizler zayıfsıñız, añlaşamadıñız, qurtaramadıñız, qorçalayamadıñız öz qorantañıznı. İşte, qorantanı, ailemizni qorçalamaq, ceennem ateşi, birinciden, aslında, qorantanıñ bütünligini qorçalamaq kerek. Qoranta ayaqta turmaq kerek. Qoranta olıp yaşamaq kerek birinciden, amma ondan soñ bizim, işte, Qurandan oquğan ayetlerimizni köz ögüne ketirip, ceennem ateşinden qorçalamaq kerekmiz. Bizim, işte, qanımız sıcaq. Sıcaq. Yoq, men seniñ aytqanıñnı qabul etmeyim, yoq, öyle olmaycaq, böyle olacaq, dep, qorantalarımıznı dağıtamız. Ondan soñ halqımız da perişan vaziyette qala. Çünki balaban ve büyük sotsialnıy problema doğura bular. Yalnız qalğan qızlar, apaylar, öksüz, yetim ösken ballar, bular balaban sotsialnıy problema doğura ortağa. Bu problemanen büyük milletler, büyük devletler küreşip olmay. Bizler öz kimligimizni, öz medeniyetimizni, öz dinimizni eger qorçalamağa istesek, bizler qorantamızdan başlamaq kerekmiz. Bu halqnıñ temelidir, halqnıñ küçük bir parçasıdır. Bizler özümizni küçük körmemek kerekmiz. Biz terbiye etkenimiz ballar, bizim terbiye etkenimiz ballar yarın o bir kün bu halqnıñ içinde bir yer ala, bir vazife becereler, bir yerde çalışalar, bizim halqımızıñ temsilcisi olalar. Onıñ içün bizlerge büyük bir mesüliyet tüşe. Qoranta, qoranta her şeyniñ bir halqnıñ ayaqta qalması içün eñ temel basamaqtır, eñ birinci basamaqtır. Aile, bizim qorantalarımız bizge verilgen bir emanettir. Emanet. Bizler Allahtan isteymiz, Allahım maña bir hayırlı bir qadın veya hayırlı bir qoca nasip et, maña ber dep dua etemiz çoqumız. Alla Taalâ da bizge bere bunı. Allahım bizge hayırlı evlâtlar ver Dep soraymız, Allah'ın o qoyğan qanun-qaidege uyıp, bala yapamız bizler. Alla Teala bizge onı vere, bizge bahşış ete. Bizler bu bahşışlarğa ne qadar saip çıqamız? Bizler öz-özümizden soramaq kerekmiz. Bular bir emanettir, emanet da belli bir vaqtınca qullanmaq içün verilgen bir şeydir. Alla Teala bizge bunı bahşış ete, bizge vere, Qulum, seniñ duañ bar edi, al saña istegen şeyni, vereyim. Bizler oñı alıp, oña hıyanetlik yapamız. Alla Teala da Quran-ı Kerimde ne dey? Ya eyyühellezine amenü, la tehunu, la tehunullaha ve'r-rasule ve tehunu emanatikum ve entum ta'lemun. Ey iman etkenler, dey Alla, Allahqa ve Onıñ peyğamberine hıyanetlik yapmañız ve sizge emanet etilgen, sizge emanet olıp verilgen şeylerge de hıyanetlik etmeñiz, bilip turıp oña hıyanetlik etmeñiz, dey Alla. Her bizim qullanğan şeyimiz içün bizler Alla qatında cevap berecekmiz. İstesek de, istemesek de. Eger bunı qullana olsaq, nasıl qullanğanımıznı bizler esap berecekmiz. Onıñ içün bizim balalarımız, bizim qorantalarımız, bizim, bizge berilgen, emanet olaraq berilgen bir bahşıştır. Bu bahşışlarğa bizler saip çıqmaq mecburmız. Eger saip çıqamasaq, eger bizler qoranta reisi olaraq biz qorantalarımızğa saip çıqamasaq, bizim apayımızğa, bizim balalarımızğa bam-başqa insanlar saip çıqarlar. Bizler de ondan soñ bizim halqımızıñ vaziyeti perişan, bizim halqımız böyle birlik degil, şudur, budur dep aytıp oturırmız bir kenarçıqta. Çünki ne içün? Bizler öz babalığımıznı, özümizniñ, yani müslümancılığımıznı, dinimizni, medeniyetimizni, bizler öz vazifelerimizni kerekli kibi becermegenimiz içündir. Eger bizler boşluq taşlasaq, o boşluqlarnı başqaları başqa şeylernen toldura. Onıñ içün bu şeylerni her daim köz ögünde tutmaq mecburmız bizler. Hazreti Ömerniñ bir güzel bir sözü bar. Dey ki, menim apayım, menim qarım, qadınım Ateş ile men arasında, menim ve ateş arasındaki bir örtüdir, bir perdedir, dey. Yani Alla Teala da Quranda dey, Hunne libâsun lekum ve entum libâsun lehunne. Olar, qadınlar, siziñ içün bir örtüdir, perdedir, libâs, bir kiyimdir, quşamdır, yani siziñ teniñizni qapatqan bir urba kibikler, dey. Ve entum libâsun lehunne, ve sizler de olar içün bir urbasıñız, bir örtüsiñiz. Biz bir-birimizni tamamlağan, yani erkek ve qadın bir-birini tamamlağan eki dane parçadır. Suhbetimizniñ başında aytqanımız kibi, ayrı-ayrı yaşap olmağanları içün bu dünyada sünnetullahqa bizler uyamız ve bu şekilde ancaq bu dünyada yaşap olamız ve nesilimiz devam ola bile, devam ete bile. İşte, biz bir-birimizni tamamlaymız. Biz bularnı eñ güzel bir şekilde ögrenmek kerekmiz, bilmek kerekmiz. Bizim apayımız bizim içün bir örtü, bir perdedir. Ceennem ateşinden bizni qorçalağan bir perdedir. Bir qadın içün erkegi, qocası onı ateşten qorçalağan bir perdedir. Bir bala, bir evlât içün onıñ ana-babası onı ateşten qorçalağan bir perdedir. Bizler bir-birimiz içün bir perdemiz. Yani, bizge çoq şey bağlı. Bizlerge çoq şey bağlı. Biz bu aqiqatlarnı közden çıqaramız çoqusı vaqıt. Bizler öz duyğularımızğa işanıp, öz duyğularımızın artından kitip, nefsimizin artından kitip, qorantalarımıznı telükege atamız. Qorantalarımıznı qorçalamaymız. Ne olsa olsun, men bezdim, men endi istemeyim. Ne olsa olacaq. Adam bala ketirgen bu dünyağa, yani bala etken, qoranta, yuva qurğan, ondan soñ yolnıñ ortasına bıraqıp kite. Bu pek büyük bir mesüliyettir. Bu, bu insanıñ yapqan günahından, bilmeyim, onıñ tibinde nasıl turacaq o mesüliyetten. Nasıl cevap berecek bunıñ içün ahirette? Bizler öz babalığımıznı, öz reisligimizni, qorantanıñ reisligini kerçek manada yapmağa tırışmaq kerekmiz. Bizler özümizni terbiye etecekmiz birinciden, ondan soñ öz qorantamıznı da tertipke, terbiyege çekmek kerekmiz. Eger bu şekilde yapmasaq, eger bu şekilde yapmasaq, işte, qarışıq evlilikler meydanğa kelir. Balalar, ösken balalar öz kimligini bilmey. Adamdan soraysıñ, seniñ qarbañıñ adı ne edi? Adam öz qarbanıñ adını bilmey, qarbabasınıñ adını. Bitasınıñ adını çoqusı bilmey. Qarbabañ, bitañ hangi köyden edi, dep soraysıñ, adam bilmey. Ya bu temel şeyler, yani insan öz tarihını, öz keçmişini bilmese, onıñ kelecekke er angi bir adım atması mümkün degildir. E biz balalarımızğa bunı ögretecekmiz. E dinimizni alayıq elimizge. Ya Bismillânıñ B-sini bilmegen insanlarımız çoq. Bismillâhıñ B bukvasını, arfını bilmey. Ne içün? Çünki aytqanım kibi biz öz qorantalarımızğa saip çıqmaymız. Çıqamaymız. Elbette, bizim yaşağan devir qolay bir devir degil. Qolay bir devir degil. Amma ne olursa olsun, cenk vaqtında ecdadımız, o eski qadimiy zamanlarda, açlıq vaqtında otuzıncı yıllarda Halqımız hem sekizer onar tane bala yaptılar, em bu küngecek urf-adetlerimizni, dinimizni saqlap ketirdiler, verdiler bizim elimizge. O zor şartlar altında yaşap. Bizler kelecek nesilge ne verecekmiz? Ne verip olacaqmız? Şunı bir tüşünmek kerek. Onıñ içün qorantanıñ emiyeti. Emiyeti büyüktir ve biz evlâdımıznı terbiye etmeknen meşğul olmaq kerekmiz. Bir hadiste, Peyğamberimizniñ hadisinnen bitireyim sözümi, Bir baba öz balasına yahşı bir terbiyeden daa büyük bir bahşış verip olamaz, dey Peyğamberimiz. Daa büyük bir bahşış verip olamaz. Demek, terbiye Allah'ın çizgen çizgisi doğrultusında ballanı, balanı terbiye etmek ve oña güzel bir terbiye vermek, bu eñ güzel bahşıştır. Bizim verecegimiz eñ güzel bahşış budır. Bizler Allah'ın bizge emanet etken Qorantalarımıznı seveyik, qorçalayıq, saip çıqayıq ve inşallah kelecegimiz hayırlı, parlaq olsun. Alla Taalâ cümlemizge güzel bir musulman olıp, öz dinine, Vatanına, milletine, qorantasına, maallesine saip çıqqan musulmanlardan epimizni eylesin inşallah. Alla Taalâ bu yolda her daim bizim yar ve yardımcımız olsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.